Szczęść Boże! Jerzek teraz genau po oglądaniu spektaklu teatralnego pod tytułem Mianują mnie Hanka. Tytułowo Hanka to jest Grażyna Bułka. Spektakl, teatr pod reżyserem Mirosławem Najnertem. Na bieżąco powiem piękno Śląszczyzna. Piękną opowieść o śląskich dziejach z perspektywy śląskiej kobiety, tytułowej Hanki, która miała 2 chłopów, 5 chłopców, wujka Karlika, ciotka, familok, Starków, ojców, no i te jakby wszystkie jej perypetie. No, powiem tak, że jako Ślązok naprawdę jestem wzruszony. Pierwszy raz od jakiegoś czasu udało się komuś mnie tak troszkę wzbudzić tutaj emocje jakieś. No to jest naprawdę majstersztyk. Spektakl miał swoją premierę w 16 roku w Teatrze Cortez w Katowicach. Prawie 9 lat, 10 lat, za chwilę będzie 26, za chwilę mamy. Dzisiaj mamy końcówka listopada 2025. Naprawdę górnośląską opowieść, jak to śląska kobieta traciła swoich chłopów, właściwie swoich mężczyzn wokoło, bo to chłopy to chłopy, a chłopcy to chłopcy. I jedni za to ginęli, że byli proniemieccy, drudzy byli za to, że na grubie robił, trzeci, że za bardzo za Polską był, ktoś tam w Auschwitz był. No tak to było, nie? Kompletnie pomieszane. Ktoś do Andersa uciekł, ktoś tam coś innego. Tam nie pamiętam tych imion, ale tam to się też zmieniało. No naprawdę, powiem tak, warto to obejrzeć. Piękno Śląszczyzna. Ślimpać na przykład. To jest tak robić, ślimpać. No, go nie będę ślimpać. Albo wzięło mi się na ślimpanie. A Starki to mieli, prawda? Onkel Karlik go dali. Pojedli, poszli na gruba. No, fajnie, bardzo fajna kotka. No i go tam tak na bieżąco muszę to o tym opowiedzieć. Nie chcę za długo gadać. Nie wiem, tam jest 3 minuty. Dobra, nie jest to tak źle. Żadnej polityki. Naprawdę uważam, że ta nasza to nie jest żadna gwara. To jest osobny język. I ta nasza gotka śląską trzeba, a właściwie czają jak najbardziej ująć w literaturę. No, bo jednak czemu po tylu latach kultura polska, pomimo tych całych zaborów i tego wszystkiego przetrwała, bo literatura była, nie? I godano i uczono się i cały czas ta świadomość była i to uważam, że tak to właśnie powinno być, żeby jakoś nacja mogła przetrwać, to musi mieć dobrą literaturę, żeby można było czerpać z niej beispiele, nie? To już bardzo fajnie tam go da oferty, jeśli coś tam od czasu do czasu wciepowała. Nie za dużo tych niemieckich słów, bo niektórych się kompletnie nie rozumie. Ale to, co się zna, to było powiedziane. No nie jest to problem do mnie. Chodzi raczej o normalnego Oberschlesiera, nie? No. Dobra, nie naciągam za wiele żebym przypadkiem jakąś politykę nie wlazł, ale po kolei jak to było za Wilusia, później jak to było za powstania,
plebiscyt go do, że jak to w gęba dostała to, że do Centralna Polska, bo w Familoku ktoś to dowiedział się, a cały Familok był za Niemcami. No bardzo fajne po prostu, wszystko co tam go dała, to było super. Goda, że nawet polityka wlazła jej do łóżka, bo hopy za Polską, a ona tak nie do końca. No. Albo synek ożenił się jakąś tam działą z Lublina i no niestety po paru latach przyszedł córek do Kumatuli. Powiedział, że z tą babą to nie wytrzymie. No. Naprawdę rewelacyjny, uważam, teatr. Każdy Ślązak powinien to obejrzeć. No. Nie jest za długo, 60 minut. Piękny monolog. A nawet tam, co zaśpiewała ta tytułowo Honka. No i ja się bardzo bawiłem, nawet wzruszyłem się trochę z Panem Bogiem. I co, po leku będzie, co to mówię, Adwent, nie? Adwent, także za chwilę będziemy się przygotowywać do Bożego Narodzenia, czyli Weihnachten. Z Panem Bogiem, trzymajcie się. Tschüss.